Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Damkar Banjarmasin menggelar rapat koordinasi sosialisasi pembinaan dalam rangka pemberdayaan masyarakat dalam pencegahan wan penanggulangan kebakaran di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Timur jelang tengah hari Kamis 27 Mei 2021. Aturan yang sudah mengikat di dari Damkar Banjarmasin menggelar rapat koordinasi sosialisasi pembinaan dalam rangka pemberdayaan masyarakat dalam pencegahan wan penanggulangan kebakaran di Aula Kantor Kecamatan Banjarmasin Timur jelang tengah hari Kamis 27 Mei 2021. PLH Sekda Banjarmasin Muhyar MAP wayah takuni di Prima TV mamadahakan, Damkar Banjarmasin harus tetap eksis dalam penanganan melakukan tugasnya di bidang pencegahan wan penanganan kebakaran di Banjarmasin. Namun seluruh BPK atau PMK di Banjarmasin nang melakukan misi kemanusiaan ini diharapkan bisa melakukan tugasnya dengan baik wan bulik ke rumah dengan selamat. Pengguna jalan lainnya pun dapat merasakan keamanan wan kenyamanan wayah mobil BPK maupun PMK berada di jalan nang sama. Bahwa kami kada ada keinginan untuk membubarkan pemadam. Nah, kami menghendaki pemadam ini bisa tetap eksis ada di Kota Banjarmasin, tapi dengan aturan-aturan yang telah ditentukan. Misalnya si pengemudi, karena itu aturan dari kepolisian harus punya SIM, ya punya SIM. Kemudian kelaikan mobilnya itu harus laik lah, ada remnya, ada lampunya dan sebagainya lah. Nah, kemudian kalau dari pemerintah kota kan hanya akan mengatur, mengatur untuk kenyamanan kita bersama. Dan itu jelas kada ada pelarangan pembubaran pemadam itu. Itu disalahartikan aja kalau pastilah. Nah, makanya kami berharap ketika ada pertemuan ini hadirlah supaya sama-sama mendengar dengan jelas apa yang diinginkan oleh pemerintah kota, sehingga ketika mereka itu memadamkan api, mengejar api, pulang ke rumah dengan nyaman, pengguna jalan yang menggunakan jalan juga nyaman, kada ada korban tambahan selain korban dari kebakarannya. Dan itu kami harapkan ya tentu sama-sama kita sepakati bahwa mereka juga tentu inginnya kan kebakaran yang terjadi itu kan ketika didatangi ke lokasi mereka bisa meminimalisir jumlah yang terbakar. Muhyar pun menghendaki kegiatan rapat koordinasi ini terus berlanjut hingga ke tingkat kecamatan di Banjarmasin, karena sosialisasi ini dinilai sangatlah penting, terutama berkaitan dengan pembagian wilayah penugasan bagi bubuhan BPK atau PMK nang wayah terjadi kebakaran.